Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Família deside tula mate-isin ho kareta privadu tanba atendimentu tarde. Família deside tula mate-isin Simão Sarmento ho kareta privadu husi mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ba uma, tanba sistema atendimentu husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun tarde liu hodi atende nesesidade família nian, bainhira presiza transporta mate-isin ba uma. Pedro da Silva nu'udar família matebian hateten, situasaun ne'e akontese bainhira matebian hakotu iis iha kuarta semana ne'e, mais ou menus tuku 11 kalan iha Hospital Nasionál. Tanba ne'e família komunika ho pesoál servisu Diresaun Nasionál Asisténsia Sosiál, Departamentu Karru Funeráriu, nune'e hein kuaze oras 4, maibé hatán de'it kareta ho kondutór la iha, nune'e família deside tula mate-isin ho kareta privadu. Problema kona-ba saudozu ninian, horikalan já 11 horas kalan nia mate. Ami ko'alia ho kondutór sira, sira ne'ebé iha ospitál, ami ko'alia sira, sira dehan kareta hotu la iha. La kleur, ami tenta nafatin, mas sira dehan la iha. No fim, to'o ikus, ami sente labele to'o ona tuku 1 hanesan ne'e, ami foti kareta privadu atu tula mate, mas sira hakfodak, sira halai bá mai, buka telefone kondutór sira. I no fim, to'o ikus dehan kondutór iha. Ami hein kuaze to'o oras 1, ami telefone, sira telefone, dehan iha ona dalan, iha ona dalan, mas durante oras 1 nia laran to'o tuku 2 resin, sira la mai nafatin. Entaun to'o 3 horas, ami foti duni, ami lori duni kareta privadu, hodi tula matebian. I sira dehan labele, mas ami dehan labele, tanba ami hein kleur ona. Desde 11 horas to'o agora, ne'ebé ami tenke lori ba uma. Ami triste. Kareta ne'e Estadu nian, husik hela ospitál, standby iha mortuáriu, atu nune'e kualkér ema ne'ebé mate, la'ós ba ha'u-nia primu, ha'u-nia kolega ne'e de'it, matebian ne'e de'it, mas ba ema hotu-hotu. Ema ne'ebé mate, sira tenke standby iha ne'ebá, kondutór bele troka malu, kalan loron, para depois mate ruma iha, ida avansa, ida ba deskansa, ida seluk bele troka. Família matebian mós sujere governu tenke tau kareta funeráriu no kondutór permanente iha Hospital Nasionál, nune'e bele atende lalais servisu ospitál nian. Ho preokupasaun ne'e, GMN tenta konfirma ho xefe Departamentu Karru Funeráriu via telefone, maibé nia okupadu ho servisu seluk iha Postu Administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro. Felicitas Borges, Osvaldo Amaral, GMN.